muam thiab niam pog tsis nyiam nyab. Yog ib zaj neej neeg uas txaus tu siab thiab mob siab kawg nkaus. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom me phooj ywg mloog txhua leej txhua tus saum tshooj huab tshooj cua no. Kuv zoo siab ntau uas hnub no rov qab tau tuaj ntsib nej saum tshooj huab tshooj cua no thiab. Kuv kuj rov qab npaj tau ib zaj me neej neeg los yog sab sij huam yuav muab coj los tham rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog saum tshooj huab tshooj cua no thiab. Zaj neej neeg no kuj muab tuaj ntawm ib tug niam tsev Hmoob Yaj, koj kuj muab sau xa tuaj kom kuv muab tham tso saum tshooj huab tshooj cua rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog. Yog li kuv ua tsaug ntau uas koj tseem muab tham koj lub me neej tu tu siab los yog chim chim siab xa tuaj rau kuv tus ua niam laus muab tham. Zaj neej neeg no kuj tshwm sim nyob rau xyoo 1980. Thaum ntawd peb nyob rau lub zos Roob Tshuaj. Peb lub zos kuj tsis tau muaj neeg coob thiab, kuj muaj li peb plaub caug yim neeg. Kuj yog coob lawm thiab, tiam sis mas nws yog ib lub zos loj loj kawg nkaus, nyob xyaw hav zoov hav ntoo hav tsuag, sib xyaw pes daws, ib leeg nyob ib qho. Lub zos loj loj ces muaj peb plaub caug yim leej los nyob ib leeg ib qho ces nyob sib nrug deb deb, thiab nws tsis zoo li txheej nim no es yuav muab luaj du lug lawm. Nws tseem muaj muaj hav ntoo loj, rau qhov tias lawv tseem txwv txwv hav zoov loj, tsis pub ntov hav zoov, tsis pub ntov ntoo loj. Nyob xyaw hav zoov hav tsuag, xyaw hav ntoo loj, nyob hauv tej kwj kis hav ntoo xwb. Lub sij hawm thaum ntawd peb tseem khwv khwv kawg nkaus, peb mus ua liaj ua teb nyob rau yav puag nram Naj Cab ua teb deb deb kawg nkaus xwb. Nyob rau peb xab maim ntawd peb txawm yug nees yug nyuj pub nyuj sib nraus. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb muaj tsib viv ncaus, tiam sis mas kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm. Yog li kuv cov niam laus lawv twb mus ua lub neej los yog mus yuav txiv tag lawm, tshuav kuv ib leeg nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob. Lub sij hawm thaum ntawd peb tseem khwv khwv kawg nkaus, hoob xim los kuj tsis tau muaj cav xim txhuv, tsis tau muaj tsheb caij zoo li txheej nim no. Peb tseem tuav cos yuav noj mov, tuav nplej es nplej los tuav cos. Ntuj teb tag hmo, yus yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais ces noj hmo tsuag tsuag, npaj hmo noj tsuag tsuag xwb, pub qaib pub npua tag nrho xwb yus twb yuav maj mus tuav cos tuav txhuv. Hmo ntawd koj yeej tuav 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 txhuv txog li 11 2 moos koj mam pw. Pw tib pliag zoj 2 moos 3 moos xwb koj twb sawv tsees los muab txhuv yuav tsoov yuav cub mov yuav sawv los pub nyuj pub nees. Lub sij hawm no peb tsis tau muaj tsheb thauj khoom los yog tsis tau muaj tsheb thauj nra li txheej nim no. Peb tseem tu nees, ib yig no yeej muaj txog li peb tug sam nees los yog xob nees ntawd thauj khoom tej. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais nkauj ntxawm, tshuav kuv ib leeg lawm xwb, ua lub neej khwv khwv kawg nkaus. Sawv ntxov tsees ua tshais noj pub qaib pub npua tsuag tsuag, de zaub nyuj zaub nees, tsuav zaub nyuj zaub nees rau nyuj thiab nees noj tsuag tsuag tag nrho xwb yus twb yuav rawm mus liaj mus teb. Mus ib chim los tav caij 3 moos 4 moos xwb yus los zuag zaub nyuj zaub nees rau nees thauj, cab ob tug sam nees nrog yus. Tsaus ntuj zus koj mus de tsuag tsuag zaub npuas, de tsuag tsuag zaub nyuj kiag rau ob tug sam nees ntawd thauj, yus los yus tsev lawm. Lub sij hawm thaum ntawd peb tseem khwv khwv kawg nkaus tsis thooj li txheej nim no. Yuav noj ib cim 30, yuav txog 30 li tshuav li plaub tsib hnub xwb txog 30, ces yus rau rau siab mus de zaub nyuj zaub npuas, cab ob tug sam nees nrog yus pais. Yus de ib fij los rau ib tug thauj, ib fij rau ib tug thauj thiab yus ho ev. Tshuav li plaub tsib hnub xwb yuav noj 30 ntawd, yus niaj hnub niaj hnub mus de zaub nyuj zaub nees, tsawg lub roob tsawg lub hav muaj zaub nyuj, muaj kaus tauj qaib, muaj tauj khaub rhuab tej yus yeej mus de txhij de txhua. Yus de txij li plaub tsib hnub ntawd xwb ces coj los tau tej niag kaum tsev zaub nyuj. Noj ib cim peb caug kiag yus mus pov pob los yus nim khwv khwv kawg nkaus sawv ntxov tsees koj pub qaib pub npua, pub nyuj pub nees tsuag tsuag tag nrho twb 8 moos 9 moos koj mam li hnav khaub ncaws tsuag tsuag mus pov pob. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd peb tseem pov pob hais kwv txhiaj, cov ntxhais Hmoob tub ntxhais hluas los yeej tseem txawj hais kwv txhiaj kawg nkaus. Yus mus pov pob, mus pov pob tsuag tsuag ib hnub ib hnub xwb tsaus ntuj yus mam li rov qab los tsuas zaub nyuj zaub nees pub npua. Yus kub kub siab pov pob, yus pov pob ib hnub ib hnub ib hnub twb tsis los noj su li. Tiam sis mas nyob rau peb lub sij hawm thaum ntawd cov tub ntxhais hluas tseem rau rau siab pov pob tsis zoo li txheej nim no. Hmoob coob coob noj ib cim peb caug no hu ua cov tub hluas nyob ib cheeb tsam puag ncig ntawd yeej tuaj pov pob txhua nrho. Kuv kuj yog ib tug ntxhais kuj zoo nkauj thiab luag tej kuj cav. Hais txog qhov zoo nkauj thiab nquag yeej luag tej yeej cav hais tias zoo. Kuv yog ib tug neeg muaj muaj hmoob kawg nkaus, noj ib cim peb caug yus mus pov pob ces yeej tsheej kab laj hmoob nkhaus vos. Nruab hnub koj pov pob tsheej pab hmoob coob coob kawg nkaus, tiam sis tsaus ntuj tuaj yog koj nyiam tus twg koj mam li tham xwb. Yog li nyob rau hnub ntawd muaj ib tug hluas nraug lub npe hu ua Lauj, nws txawm tuaj cuam pob rau kuv thiab tuaj nrog kuv pov pob ib hnub. Ib chim nws txawm tuaj nrog kuv tham, nws hais rau kuv hais tias, Xyo, yog hais tias koj nyiam kuv thiab kuv los yeej nyiam koj thiab, yog koj nyiam kuv no koj puas kam yuav kuv? Kuv hais rau Lauj hais tias, Lauj, kuv tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg lawm xwb, nkawd khwv khwv heev kawg nkaus li. Kuv yeej xav hais tias yog muaj tus zoo kuv yeej yuav los mas, tiam sis mas tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg xwb, tsis muaj leej twg pab nkawd. Lauj hais rau kuv hais tias, Xyo, txawm hais tias kuv tau koj los koj txhob poob siab, kuv mam li nrog koj tuaj pab niam thiab txiv nkawd, nkawd ua qhov twg tsis yeej los wb mam tuaj pab nkawd ua. Kuv hais rau Lauj hais tias, yog li Lauj puas hlub kuv tiag? Lauj yeej hais rau kuv hais tias, Lauj yeej nyiam thiab hlub kuv, txaus siab rau kuv, yeej nyiam kuv kawg nkaus thiab. Lauj yeej yog ib tug neeg zoo, lus tsawg coj tog. Yog li kuv thiaj li txiav txim siab mus nrog Lauj nyob, mus yuav Lauj lawm. Mus txog Lauj lawv kuj muaj, kuj tsis tshuav txiv yawg lawm thiab, kuj tshuav niam thiab tshuav ib tug muam. Kuv mus nrog Lauj lawv nyob los yog hais tias mus nrog kuv tus txiv nyob, kuv tus txiv ces nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus. Tiam sis mas kuv tus muam thiab kuv niam pog nkawd yeej tsis nyiam kuv li. Yus ua dab tsi los tsis nyiam yus, ntxub ntxub yus. Txawm hais tias sawv ntxov tsaus ntuj koj ua pluas tshais pluas hmo twg, yog hais tias yog yus ua lawm, nkawd yeej tsis noj, nkawd yeej los rau lauj kaub tsuag tsuag, nkawd rov qab ua nkawd, nkawd noj nkawd. Lauj wb tuaj saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd los, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntim tau nqaij los yog ntim tau dab tsi rau yus nqa los tsev. Yus nqa nqa los txog tsev mam li muab los rau sawv daws noj. Yus muab los kuv niam thiab tus muam nkawd yeej tsis kam nrog yus noj, lawv yeej dub nciab feeb hlo. Txawm hais tias yus hu lawv hais tias kom nrog yus noj los lawv yeej tsis noj li. Lawv hais tias lawv tsis noj, yus li xwb lawv tsis noj. Yus hais tias ab, txawm yog kuv li los twb yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntim los rau peb sawv daws noj es los nrog Lauj wb noj. Los kuv tus muam thiab kuv niam nkawd yeej tsis kam nrog wb noj. Hu hais tias yog tej khoom los yog ib yam dab tsi yog kuv ua los yog nqa tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd los, ces kuv niam thiab tus muam nkawd yeej tsis kam nrog kuv noj li. Kuv tus muam ua phem phem kawg nkaus rau kuv, yeej tsis hlub tsis nyiam kuv li. Pluas tshais pluas hmo twg koj ua tau yus rau tau los nkawd yeej tsis kam nrog yus noj, yus ob me niam txiv los yog yus tus txiv thiab yus noj xwb. Yus ua ib pluag noj los yus niam npaj tsuag tsuag lauj kaub tais diav, yus ua tsuag tsuag tiav. Yus yeej paub hais tias lawv tsis nyiam yus ces yus lam ua tsuag tsuag tso ntawd xwb, lawv yuav noj tsis noj los kav liam, tsuas kom tej qhua tau zaub noj tau mov noj es lawv mus lawv tsev tag lawm xwb. Ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus li os lawm. Niam pog tsis nyiam yus, yus tus muam los haj yam tsis nyiam yus thiab. Yus ua yam twg los yus twb tsis paub mus pib mus ua li. Tsuas yog hais tias muaj yus tus txiv thiab yus nkaus xwb, tiam sis mas nws los yog nws niam thiab yog nws tus muam lawm nws yeej tsis zoo hais li cas. Yus hais dab tsi los yog yus nug lawv ib yam dab tsi los lawv yeej tsis ua zoo teb ua zoo qhia rau yus li. Lawv hais dub nciab fee hlo xwb ua rau kuv tsis paub nyob tsis paub ua lub neej. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias nyuaj nyuaj li, cia wb nyob wb, wb tawm tsev. Yog li kuv tus txiv thiaj kuj hais li kuv xav thiab nws kuj hais rau kuv hais tias nws ntsia xwb nws yeej paub lawm, nyuaj nyuaj li ces kav liam cia wb nyob wb. Wb thiaj li mus npaj xyoob npaj ntoo mus ua tsev rau wb nyob wb. Kuv niam thiab kuv tus muam nkawd ua phem phem rau yus kawg nkaus. Muaj dab tsi noj los lawv yeej ntshai zais ntshis yus xwb, yeej tsis pub yus pom los yus yeej tsis xav li cas. Koj muaj ib yam dab tsi koj nqa los rau yus noj, rau sawv daws noj, hais tias kom hu lawv sawv daws los peb noj los lawv yeej tsis kam nrog yus noj, lawv hais tias yog yus li xwb, lawv tsis noj. Ua lub me neej tu tu siab thiab los los kua muag kawg nkaus. Yog li hnub ntawd kuv tus txiv wb thiaj li ua siab tawm tsev wb nyob wb lawm. Kuv tus muam nws yog ib tug neeg hav heev thiab tsis tshua txawj hais lus pes tsawg, nws yeej tsis muaj Hmoob. Yog li nws tus niam laus los yog kuv tus muam hlob thiab tus txiv laus nkawd tuaj saib peb. Zoo li kuv tus muam ntawd thiaj li nyiag nyiam nws tus txiv laus, nkawd thiaj li nyiag sib deev. Ua li cas kuv ntsia zoo li tej thaum kuv mus nqa ub nqa no los yog mus nram kuv niam lawv tsev, pom tus yawg laus ntawd thiab kuv tus muam ntawd nyob ua ke sib tham hauv tsev xwb. Kuv yeej xoom xaim, kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, ua li cas kuv ntsia kuv tus muam thiab ntsia phauj ntawd thiab yawg laus nkawd zoo nkaus li coj txawv txawv kawg. Kuv tus txiv hais tias nyaj tsis muaj dab tsi. Nyob nyob tom qab no ua cas kuv tus muam ntawd ho mus yuav nws tus txiv laus lawm, ua rau peb tus muam hlob los yog nws tus niam laus ntawd chim chim siab kawg nkaus los hais tsis tau ib los li cas vim rau qhov ho yog kiag yus tus niam hluas lawm thiab. Yog li kuv tus niam laus, kuv tus muam hlob ntawd chim chim los hais tsis tau li cas, thiaj li ua ib siab tuaj ua ib nyuag pluag mov rau kuv niam pog los yog peb noj. Mus nyob nyob tau ob peb lub hlis tom qab xwb zoo nkaus li kuv tus muam yau ntawd lub siab kuj me me coj nqaim nqaim. Kuv tus niam, kuv tus muam hlob ntawd nws kuj ua siab ntev txawj coj. Kuv tus muam yau ntawd pais ua nyob tsis muaj pes tsawg lub hli xwb nws khib khib peb tus yawg laus ntawd kawg nkaus. Muaj ib zaug lawv tuag, lawv thiaj tuaj hu kuv tus ob tug muam ntawd lawv tuaj mus pom tuag. Kuv tus muam yau ntawd nws kuj tsis tau muaj me nyuam, ho kuv tus muam hlob twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Nws muaj ib tug me nyuam tseem mos mos liab, lawv txawm tuaj pom tuag. Tuaj pom tuag tag lawv yuav rov qab mus tsev, ces tus yawg laus ntawd txawm tuaj tsheb cav, ho ib tug tuaj lub tsheb loj. Thaum lawv yuav rov qab ces kuv tus muam hlob txawm hais rau tus muam yau ntawd hais tias, tus muam yau tsis muaj me nyuam ces nrog lawv mus tsheb loj, ho kuv tus muam hlob nws muaj ib tug me nyuam me me qaug qaug tsheb ces cia nkawd nrog tus yawg laus mus lub tsheb cav. Ces tej zaum ntshe kuv tus muam yau ntawd nws lub siab me me nqaim nqaim, ntshe nws chim chim siab los yog nws khib khib tus yawg laus ntawd, nws thiaj li tsis zoo hais li cas, nws thiaj li lam nrog lawv los lawv lub tsheb loj. Nws ua ntej los txog tom tsev, kuv tus muam hlob thiab tus yawg laus nkawd los tsis tau txog xwb. Ntshe nws lub siab me me, nws xav phem xav zoo, nws thiaj li los de tshuaj los noj ua ntej. Kuv tus muam hlob thiab tus yawg laus nkawd los txog xwb, nws twb hav heev, nws twb yuav tuag. Yog li nkawd thiaj li los nrhiav tshuaj pab, tiam sis mas nws twb lig zog lawm, pab tsis tau, ua rau kuv tus muam yau ntawd thiaj li tau tuag tag lub neej txoj sia lawm. Yog li zaj me neej neeg no kuj los xaus li no lawm xwb, ua lub me neej niam pog thiab muam tsis nyiam nws tu tu siab kawg nkaus. Tej zaum tseem muaj ntau tshaj no, ntsib ntau tshaj no, tiam sis kuv piav me me xwb los nej yeej nkag siab lawm. Peb ua lub neej yog hais tias leej twg tsis tau ntsib thiab tsis pom ces yeej tsis paub, yeej tsis nkag siab txog. Ho yog hais tias peb ua neej nyob leej twg ntsib lub neej zoo li no, tej zaum tseem paub ntau tshaj no thiab. Tu siab tshaj no los kuj muaj, kuv los ib yam. Yog li zaj me neej neeg no tsuas los xaus li no lawm xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom niam tsoom txiv los yog peb ib tsoom me viv ncaus nej mloog tag yuav ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo. Yog li lwm zaus peb npaj tau peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.